Baru dulu ya, jaleh awak ndak bapitih tu mah, makannyo payah. Deh, manancang pado bang ah. Manang ancak. Oh iyo, si Buyuang Punduang baa pai yo? Eh, ka Manduang mah. Manduang eh? Oh. Andi nah pajanyo, namuah pai kamari deh. Enak. Ya Allah, rancak bana tampek ko nyo. Yang tadi bangianyo eh. Deh, yo nah sanang bana ati awaknyo. Minta makasih yo ka etek tu nyo ditompang tu, aku indak lah ni. Dah sangaik nak. Cubo punyo HP nak, Bang, biso foto siko mah nak. Iyo. Ko ndak ado HP doh. Jaleh bana kampuangan awak yo, ko ndak bisa awak abadian siko, ko mau bafoto siko kan, tapi kan rancak eh. Tumpang HP etek tu punyo tu, Bang. Tumpang lo foto siko ah. Eh, cubo tanyo ke lu nyo. Tanyo ke lu nak. Wah, iyo. Tujuan ado kak tu nyo musa anu, Wak. Anu, Mek, Ca. Mek, Ca. Yes. Bisuak dicuci tu, dicaliak ka urang kampuang. Dipajang di dindiang wak nak. Iyo. Kan tahu urang kampuang tu, awak bisa lah, kan jauah. Mek, Ca. Eh, Mak, kato lah nyo. Ah, iyo, cepat, cepat, cepat. Kalau masih ado, Pak, ado HP, yo. HP, HP entek tu. Oh, foto lah nyo. Satu, dua, tiga. Ko dicuci suak ko, Mak. Cuci lah, caliakan, gadangan ti rumah suak. Tah, anak den tu nyo nah, dia sangaik. Baa nan ndak pai ka kabun teh ko lah pai wak ka siko, inyo lo nan ndak mau pai lah. Lah tibo rumah anduang tu nyo nah, nambah diajak kamari lah doh. Nah, paniang wak deh. Ko alah kamari ah, pai lah doh, pai doh. Kalau lah basobok jo anduang tu, ntah ado cewek sinan ntah. Ha, rancak-rancak anu ko, ha. Ya ilah. Yo panahan dia, panah buyuang ka pungguang tu nyo, namo pai tu. Rancak ko ka putih. Kumo lalah di ka Pariaman, di Pariaman jo. Kalampalak, kalampalak jo. Mancik kambiang layu segi tadi dia tu. Antah kok ado cewek rumah anduang tu, antah. Ah, sancak-ancak ko, ah, la ilah. Belum pernah kan pai ka Mayur lah ya. Sancak-ancak bana ko, ah. Yang kok ado diajak ka Mayur ni. Kama yang tilambuang tu yang nak pai tu? Tapi tinggal rumah anduang tadi, Mak. Baa ka nak pai, lasuah na di rumah anduang tu. Kok ado cewek e kali sinan, penting deh cewek e pado pai jo induak jo kawan e kamari. Pado awak lasuah sangaik main ado we ko mah. Manda e. Awak pai karano we ko mah diajak anak-anak awak. Sancaan ko kebun teh ha. Apa ralu na deh, supik lapoh tu keting talai baiduang urang tu taindak yo nah, sakik kapalo tadi e. Bangihan e bisuak. Awak lah payah-payah. Mau cek kami layu aja karajo e tu. Ko sancaan-caan ko kebun teh ha, iyolah indah e. Iyolah payah-payah awak kamari e. Iko tujuan awak pai lala sasakali bana nyo, ndak pernah lala awak doh, sakali ko pai-pai nyo. Indak lo pai tu doh e. Yo kecewa bana awak dek buyuang tu. Buyuang ka Punduang sehengak yo, buyuang ka Punduang. Namo jo buyuang ka Punduang. Amau alai ko ni dijapuik e lai. Eh, di ma manduang e? Tapi tampek simpang po tadi tu ha. Japuik manduang e lai. Tamuah lo pai e, tindak lo pai japuik nah. Tamuah pai ditingga jo e lai. Sanang nah rumah anduang daripado lala nyo, sasakali wa lala nyo. Tamuah pai lala e tu. Indak, paralu deh ka rumah anduang tu, pado pai jo awak baa lai. Mungkin ado supik lapoh sinan kali. Suruah tunjuakan supik lapoh tu deh, baa takah supik lapoh tu. Takah babini je suruah nai. Pengen tahu lo wak, baa takah supik lapoh. Salero je nak lapeh lo babini. Ka babini lo bae deh suruah. Ka sungai je luluih lah ka babini lo. Luluih baa ko lah sagadang tu bae. Balanjo untuak salero je lah lapeh lah dah, untuak bali baju sawa kolor je lah lapeh lah ka babini lah. Karajo cikan bilayu hanyo pamalai sian kamuah tu. Tu hari ni lah bapak punyo pabrik karupuak kan mah. Lah pabrik karupuak tu jalan tu mah. Karupuak ado, alah abang alih baju. Ado tu nai. Baju tapi tutuik mah, ai corona. Oleh corona mah, urang langang untuak bali bageh jo urang payah bali baju lo dipikian urang. Dah, duduak di siko ni. Oi, lapa je, pitih nak tu dah. Alah, anak den tadi, ditingga ni, den sorang ni lah, ha. Kama be. Weh lah tibo pai jalan-jalan lah tahu sanang lah, awak ditingga ni aja surang ni lai. Cik mah panek mah pai lah, pulang wak lai. Jangan lupa like, comment, and subscribe, and share. Dah. Dadah.